Kün şerifiñiz hayırlı olsun! Bugün avgustnıñ 25-i ve Qırım işğaliniñ 910-ncı künü. Efirde Zaman. Rusiyede yaqalanğan ukrain siyasiy mabüsleriniñ avuşuv esnası toqtatıla bile. Bunnen beraber Qırım mabüsleri Oleg Sentsov ve Aleksandr Kolçenkonıñ işlerini uzata bileler. Bunı Krım Realii radiosınıñ efirinde advokat Mark Feygin bildirdi. Bu Rusiye içün ilerideki sanktsiyalarnıñ devam etmesinen bağlıdır. Решает это все один единственный человек. Компетенция президента Путина. А она, вы знаете, такая вещь переменчивая, потому что последние события, связанные с фейковым этой провокацией относительно задержания диверсантов э, украинских, там, по новые группы, они свидетельствуют о том, что де-факто Москва приняла более радикальный план, по которому скорее всего, с моей точки зрения, пессимистической точки зрения, все переговоры о быстром обмене э, лиц э, из числа украинских граждан, которые осуждены в России, они сейчас э, не будут идти интенсивно, скорее всего, приостановятся и будут ждать кануна э, начала дискуссии о продлении санкций европейских. Это произойдет не раньше ноября-декабря. Hizb ut-Tahrir işi boyunca yaqalanğan Yalta sakini Vadim Siruknıñ qızı doğdı. Qıznıñ adı daa belli degil. Vadim Siruk bu senesiniñ fevral ayında Yaltada yaqalandı. O, Rusiyede terroristik dep tanılğan Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etkeninde qabaatlandı. Qırım siyasiy mabüsini evde ömür arqadaşı ve eki buçuq yaşındaki daa bir kiçkene qızı olğan Amira bekley. Psihiatrik hastahanede bulunğan Qırımtatar halqınıñ Milliy Meclis reisiniñ muavini İlmi Umerovnı Kiyev Patriarhatınıñ Pravoslav kilsesiniñ Qırım arhiyepiskopı Kliment ziyaret etti. Umerovnıñ qızı Ayşe arhiyepiskopqa minnetdarlıq bildirip, bu ziyaret Qırım musulmanlarınıñ din vekillerine örnek olmaq kerekligini qayd etti. Ya ne vvajayu, şço tse ye politika. Tse prosto, prosto pidtrimka lüdini, yaka svogo çasu mene pidtrimala. Yih zaraz nema. Nas nevelika kilkist lüdey zalışilos, yaki znayemo odin odnogo, yaki zavždi dopomagali odin odnomu. Tomu syogodni çisto po-lüdski ya svyaşennik. Ya prosto ydu do lüdini, yaka meni blizka, yakoy ya hoçu prosto dopomogti çims. Prosto buti ryadom todi, koli tâjko. Mustaqillik kününde Qırım sakinleri Aqmescitniñ Taras Şevçenko eykeline çiçekler qoydılar. Bayram künü faaliyetçilerge miting ya da aktsiya keçirmege yasaq etildi. İşğalciler Ukrainanı desteklegen Qırım sakinlerini kütleviy tedbirlerniñ keçirilmemesi aqqında tenbilediler. Politsiya hadimleri faaliyetçilerniñ abidege çiçek qoymasını diqqatnen nezaret ete ediler. Politsiya hadimleri Moskvadaki Ukraina elçihanesi yanında Mustaqillik kününe bağışlanğan aktsiyanı keçirmege ruhset bermediler. Politsiya memnüniyetsizliginiñ sebepçisi faalci Dmitriy Jdanovnıñ yüzündeki Ukraina bayrağı oldı. Мы сейчас подошли на одиночное пикетирование. Чем это Одиночное запрещено? пикетирование Да. должно быть проходить там. Где? Нет, там. Где мы решили, там мы и будем проводить его, да, и никаким законом оно не запрещено. Мы даже не успели развернуть плакат. Я должен был э, сесть на список запрещенных, на, на список лиц, запрещенных э, для въезда в Украину. И на этом списке мы должны были э, с Виктором разрисовать э, портрет Владимира Владимировича Путина э, красной краской. Такие лицемерные люди, как депутаты, всякие актеры, говорят, что, например, Украина плохая или, например, тот же Евросоюз. А сами там живут, и у них там есть банковские счета. Украина – это та страна, и жители этой, э, этой страны э, боролись за право говорить, за право жить э, в, в той свободной стране, в которой они хотят, в той стране, которую э, они считают э, своей. Поэтому с Днем независимости Украины! Aqiqat gizlenmez, Rusiyede saylavlar ögünde muhalifler telesubet efirinde Rusiye prezidentiniñ ahlâqsızlığı aqqında söz yürseteler. Parnas fırqasınıñ reisi Mihail Kasyanov Putinle canlı bağ aqqında hatırlattı. И pomnite, Putin na svoyey pryamoy liniyi, ему odin selskiy jitel zadal vopros, vot kak je ezdit na avtomobile, u nas dorog netu? И Putin ему otvetil voprosom, a zachem je vam avtomobil, esli dorog netu? Hodite peshkom. Vot eto podhod, gosudarstvennıy podhod k resheniyu infrastrukturnıh voprosov. Кстати, наши редакторы проверяли, был ли такой ответ Владимира Путина. Не нашли такого ответа Владимира Путина. Здравствуйте, Владимир Владимирович. Здравствуйте. У меня вот такой вопрос. Я автолюбитель. Плачу транспортный налог 4 тысячи. И, а дороги нет. И у нас вот от села до Бельго, до федеральной трассы 50 километров. А зачем Очень вам машина-то? ужасная Я не дорога. понимаю. Если нет дороги, зачем машина? Где вы ездите? Это По Бельго. провокация какая-то прям. Redaktsiyamızğa kederli haber keldi. Üç yaşındaki Adile Zidlâyevağa yardım muhtac. Onıñ ayatını qurtarmaq içün qara cigerniñ transplantatsiyasını keçirmege zarur. Kiçkene Adileniñ diagnozı, Karoli sindromı ile qara cigerniñ tsirrozı. Operatsiya içün 127 biñ yevro kerek. Lâqaytsız olmağanlar ekranlarımızda belgilengen esabatına RNKB ya da Kivi para yollav sisteması boyunca Zidlâyeva Gülsum Zamirovna adına yardım yollay bileler. Bugün Kiyevde er bir istegenler Mustaqillik kününe bağışlanğan aqiqiy qırımtatar pilâvnıñ tadını baqa bileler. Bu aqta öz Facebook saifesinde Veldar Şukurciyev yazdı. Pilâv qırım eti ve pırınçından işğal etilgen Qırımdan kelgen aşçıları tarafından pişirilecek. Tedbirniñ maqsadı bir sofra başına episi qırımtatarlarnı toplamaqtır. Şukurciyevniñ bildirgenine köre, vaqıt ve yerni evelden sorap bilmege kerek, tedbir tahminen saat dört, üçte Ukraina tarihiniñ milliy müzey parkında ötkerilecek. Bu ise soñki haberimiz edi. ATR ile oluñız, körüşmek üzre.